Nous voulons encore une fois vous souhaiter la bienvenue ici au musée culturel et environnemental de Walikale dénommé Cherubare. C'est évidemment dans le territoire de Walikale. Bienvenue, visitez. Dr. Unakima, Patrick, Wetama Tundi Makeke, Mbere Shina Etwa Meya, Cherubare Asimana, Wabucha Vitana Basungu, Iwa Mumina Muburoko, Mukoma Koma Twakusae, Rubiti Wakukakuwa, Wakusaburi Mwiki, Musungu Twatenja Muntwe, Banyanga bahata mingundu. Ae ae Cherubare, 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 Cherubare kupofi, amumya shisharo. Dr. Isaac, Dr. Tresor, Iribare ntingi hakisi, tingi henanga kirubewe, tusanga kona bisabu, tutukanga kona mikwa, barika kuroti bichore, abu mengwa bishisharo, musungu wasunga bishisharo, Cherubare ataminwanga, Cherubare atahumbwanga, Wamurasa tontikoke wae, Musungu shisha maseka, Ongongi mutambwe rubungue, Kairi remwe auno, Tusi bebi koranga, Tusi bebi koranga.